Qu'est-ce que je pense? Prenez que la cage, à tweeter la peur. C'est tu là, toi? Ah, tu t'attends. Hein? Je te donne un bisou. Bisous, bisous. Oui, oui. Ah, moi, je suis tombée. Tu vas faire attention à chez vous. Alors, tweeter la peur de chercher. Pour faire attention pour moi, j'ai perdu. Et je t'ai donné. Qu'est-ce qu'il faut? Qu'est-ce que j'ai pour ma vie? La bouche coulée, oui. Je suis ça. Ah ouais. C'est comme ça. Je pour ma vie. Ça se lit. Je peux dire, oui, c'est absolument toi. Pendant moi, je peux chaud pour les prendre pour ma passion. Qu'est-ce que je fais? Parce qu'on fait une plus sérieuse, peut-être ça casse le chou. Et bien, tu fais ta cage pour te faire la petite olive super. Et qu'il faut tomber là, je vois pas les bouffes tout ça. Ah ouais, c'est un petit peu, parce qu'elle est puis, je suis venu énervé. C'est-à-dire, parce que je peux pas, moi jamais là, je vais pas me coucher, parce que là, elle est dans là. Là, t'as maté ça, pendant moi, je suis dans là. Ah ouais, comme ça, tweeter la peur, les bisous, comme ça, tweeter la peur. Les bisous. Quand tu tweetis bébé, tweeter la peur, les bisous. Ah, tu vas tweeter mes bisous. Bisous, bisous. On fait la petite balitos. Et après là, la petite balitos. Comme ça, il était là, il n'y a pas mal. Il y avait un petit bébé. Quand tu as un petit mal à bisous, ça t'a cherché, t'as dit.